on sun vaimos alasti Kreetalla. Mitä? Jumalan kautta! Jumalan kautta! Jumalan kautta! Ei Jumalan kautta! Ai Juman kautta! Ei Jumalan kautta! Ei Jumalan Nyt jumalauta! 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 Ai jumalauta! Ai jumalauta! Ai jumakekka! Jumalauta! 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 Ai jumalauta! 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 Ai jumalauta! Jumalan kautta! Jumalauta! Ai jumakekka! Jumalauta! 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 Miksi mun vaimo alasti Kanarialla Pampfrenin kanssa? Et jumalauta! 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 Jumalasmiit! Jumalauta! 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 Että Jumalan kautta! Juman kautta! Ai juman kautta! Jumalan kautta! Jumalan kautta! Oi Jumalan kautta! Jos nää on jumalauta Pampfrenit! Jumalauta! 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 Ei jumalauta! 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 Oi jumalauta! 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 Jumalauta!